Ya se le chingó. Ya se fue creo. Velo, allá está ahí gente. Perro. ¿Dónde? Marque. Ahí, ahí. Siga andando que nos van a matar, marica. Güey, puta, una cuadra, weón. Aquí viene. Venga su madre, perro, lo que roto. Baje uno. Ah, le chingó, le chingó. También bajé uno. Buena. Bajé uno. ¿Lo bajaste? Bajé dos. Falta uno. Yo bajé uno también. Espérate que no tengo placa, weón. Yo tengo, ahí tenía en el cuerpo mío de placa. Tu compañero está en el gulag. Si sobrevive, se recuperará. Ve a todos esos hijos de putas. ¿Lo mataste? Sí, ya pueden llegar. Maté a los tres. No, espérate si sobrevivo.